ថាបើហេតុអីបានជាក្មេងវិញចឹងថាមកពីលោកគ្រូកុំជេកូនជេម៉ែអាត្មាមិនដែលជេកូនអាត្មាជេតម៉ែតែឃើញជាលើកបើជាលើកបើអាត្មាទេម៉ែវាអត់ចេះបដៅទេបាកូនអញ្ចឹងតែអាត្មាប្រាប់ថាឲ្យបញ្ញុំជេជេឲ្យត្រូវក៏ឲ្យវាខុសបើទៅជេកូនខុសជេម៉ែមិនត្រូវ ប្រមាណជាគ្រូទី1តែដឹងមែនមែនខ្ញុំគិតមើលបានអាត្មាថាខុសតើត្រូវបាទអញ្ចឹងអានឹងអញ្ចឹងព្រោះបុរាណនោះថាដឹងឆ្ងើយត្បិតដងកូនសតរេងឆ្កោងព្រោះត្បិតមេបាហ្នឹងគេនោះប្រហែលថាកូនឆ្កោងមេបាលោកគ្រូហ្នឹងតាបាទតែឈប់ឈីកូនជេម៉ែហ្នឹង បើគេសួរតើម៉េចបានទៅជ័យម៉ែមែនតើអមកថឹកមកពីសិមរៀបទេសនារូបបង្កប់ចឹងឯងតើឲ្យជ័យម៉ែកុំជ័យកូនអានេះជាគ្រូទី1បានរៀនបង្ហាត់កូនបើគ្រូទី1វឹកបើបានត្រឹមត្រូវល្អហើយមានចាត់យ៉ាងយល់ឲ្យទៅវិសាលាគ្រូទី2ទី3ងាយទេប្រគីទី1វឹកបើអស់ហើយអរិយាបទតាមានយំណា នឹងអាត្មាសម្ដែងមកនេះចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ថាលោកជាមេត្តាបិតាដែលមានកូននៅតូចតាចនេះកុំទ្វីបហើយដឹងណាអធិមកទឹកលោកសម្ដែងថ្ងៃបុណ្យនៅនឹងវត្តសីហៈសីហៈវត្តតនារាមក្រុងដូនកែវនោះប្រាប់ថាម៉ែឪនឹងគ្រូទី1ត្រូវដឹងព្រោះបើចឹងគ្រូទី1ចាប់ដើមបង្ហាត់បង្រៀនកូនតាមរយៈស្ដាប់ធម៌ទេសនាទៅ កុំឲ្យវាខកតាបាទទេញោមណាអត់តែនឹងខ្លួនជាងគ្រូមានបានដល់បង្ហាត់កូននេះណាអត់រៀនកូនទេចឹងកុំប្រហែសទេតាបាទឯងញោមណាគ្រប់គ្នាបើនិយាយដល់ទៅកូននិយាយដល់ទៅកូនទៀតប្រពន្ធលោកប្រាប់ថាកូនជាឈឺច្រត់របស់ម៉ែឪគេថាលោកប្រាប់ច្បាស់យ៉ាងនេះថាកូនជាឈឺច្រត់របស់ម៉ែឪ ខ្ញុំដែលលឺទេប្រពន្ធថាកូនជាឈើច្រត់របស់ម៉ែអត់ដែរប៉ុនលោកប្រាប់ឲ្យចំប្រធម្មតាឈើច្រត់វាតែងតែទុបខ្លួនពួកមនុស្សជារៀបពីការដើរក៏យកឈើច្រត់ទុបខ្លួនក៏ឲ្យនឹងបានប្រពន្ធថាកូនជាឈើច្រត់សម្រាប់ម៉ែឪទុបខ្លួនដល់ចាស់ឈើច្រត់ក្នុងទីនេះ មិនសម្ដៅទៅចាំតែកាន់យកមកទុបខ្លួនយើងដើរទៅកូនគ្រាក៏អានឹងជារឿងមួយហើយក៏ប៉ុន្តែវាមានរឿងអីច្រើនជាងនឹងទៀតចាស់ទៅធ្វើការអីកើតហើយត្រូវពឹងកូនតែពឹងជ័យច្រត់ហើយតែកូនធ្វើអាចនឹងជ័យច្រត់យល់ទេញោមណាពាក្យថាជ័យច្រត់នឹងមានអត្តន័យទៅលំទូលាយណាមិនតែក្រិនតែជ័យច្រត់ដូចមនុស្សចាស់យកមកដើរទុបខ្លួនប៉ុណ្ណឹងទេវាទៅលំទូលាយណា រាជឆ្លាតមួយយ៉ាងហ្នឹងក្រោបក៏កូនគ្រាឲ្យក្រោបឈោមគួយក៏កូនទុបអញគួយតែគេណែហ្នឹងក៏ជាឆ្លាតមួយដែរតែកិច្ចការសបសារបីពើតអត់ទេតែចាស់ហើយអស់ពអស់អិទ្ធិពលអិទ្ធិរិទ្ធិធ្វើអីមិនកើតទេត្រូវការពឹងកូនហ្នឹងឯងបើមិនចឹងត្រូវលោកគ្រូនឹងអប់រំកូនម៉ែឪត្រូវ ត្រូវសម្អាតសម្អាងកសាងឈើច្រត់របស់ខ្លួនឲ្យស្អាតឲ្យល្អដើម្បីជាគ្រឿងទប់ខ្លួនឲ្យយើងចាស់នឹងប្រពន្ធលោកប្រាប់ចឹងបើកុំឲ្យញោមញាតប្រហែសទ្វេមានឈើច្រត់កូននឹងកុំបណ្ដែតបណ្ដោយត្រូវអប់រំណែនាំឲ្យទៅជាឈើច្រត់ល្អសម្រាប់ទប់ខ្លួនរបស់យើងហ្នឹងហ្នឹងចាសសូមយើងញាតជ្រាបចា បងញោមញាតមិនដឹងមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ទេដល់កូនបែរធ្វើណាមួយរវល់ប្រកបរបរការងារបងច្រើនទៅវឹកវីចិត្តទៅវាអត់បានគិតក្នុងកូនប្រហែសធ្វើអត់បានបង្ហាត់បញ្ជាកូនអប់រំទេខអានឹងដល់ខហើយបដៅទូនមានកូនក៏ណាញោមណានៅក្មេងឯងបានអប់រំបានអាត្មាសំដែងថាកូនគេតូចតូចទៅវត្តចេះ ថ្វាយគុំចេះគោរពអង្គុយស្ងៀមអត់មានកំរើកអីទេមើលដល់ឃើញល្អអានឹងជាវឹកមើលអប់រំហ្នឹងឲ្យបានល្អមានសិលធម៌ល្អហ្នឹង
Cần chỉ khuyên tì bưng là bỏ bần dương. Xong anh em nhạc chết bố rán nó thà quất chớ tuần đau về nâu cháy về tuần dương quất tàu bàn. Ta đam chớ thâu máy quất ọt bán quất bạ. Bố rừng. Ta quất chớ tuần nâu cháy bởi đau con bảo sáy tuần nâu khmênh. Nâu khmênh tô dương này nằm bàn. Ta dương này nằm bởi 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 tôi tớ. Bạn tàu nam mà nam bạn đọc lá. Ở bàn bực bơn tàu nam sao dâu con tàu chưa tiền. Ta đòi về thông bình rút bình đáng lên trên mẹ trên âu bình đói bà. Mẹ phục vụ tàu quá không tàu tay ná không tàu nì. Cô thật nạ. Ở lục rùm bàn bình ri này lọ nâng nó chẳng. Ở ta đòi chơi chất đòi con nâu về siêu tầm nương ai. Có miền phò vị bạ đòi lục rùm nâng tiên. Bồ ra nó tha bồ miền con ca cầm nà chai nà nâng vị niệm pra quạt kê sân đàn. Con cầm nà chai cái con stiêu tùm nâng nâng anh. Nâng khô kết tử dùa nâng vị niệm pra quạt kê sân đàn. Vì niệm mỗi vị niệm trợp sân bàn. Bây giờ tôi chạy như tôi xì tôi bỏ lại sân bài tôi ốc trợp ốc sân bàn. Vì nè mũi kết tí dọc kê chmô khu xa. Khôi tăng bì nâng ai nhá. Khôi tăng bì. Nhông nhiên chương mò chuộc chung cái nè anh chá. Lưu kinh dây tờ sao bì con pro con srei kì tao vô lò. Ô sạp biệt tùn miên bình bật đau rồi bò mai áo. Nó khinh con ai nâng dây vô ăn sạp sao. Nói đây miên mục ấy nâng kê anh quý chung mục. Như chanh xam xam luôn phía nó khám mạc kê nè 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 nè. Nâng bây giờ, bà nó ta bảo miền con cách. Cầm nay ai ná nâng vị nè, pra quạt kê sân đàn vị nè. Kết tí dùa kê chmô, bùi quang nâng. Tô bây chế nè ở nhà ai cho đâm chân tiêu, cơ ngư bụng mình rồi. Ngư bụng mình rồi xa con, nó bổ lộn mộng, nâng bây giờ. Cầm ôi bà thư vi, ôi dô chá tụ đã ọp rung con chào ôi là ọ. Vì chế bì sai, mẹ âu. Lúc rù nè, tì mùi nè. Nông mà giúp mà thay, tao ấy bàn chùm nàng con pro srei. Giang ơn tạc đọc nè tì mà phê nè tì đè, rất là thay nhàng. Chùm bê nà, chùm bê dục bì xa hà, ai rùi tao bê tâm nè hào con mông quý chết. Nì dây rưng nè, rưng nô ai lên nông con nàng. Rưng lơ chá bắp ấy mô bình dọa con. Rứa khơi con thưa ấy đeo về mình xăm rung bị bực mạnh ấy bà rạp. Thà con bực mạnh mày khơi con ấy nha thưa ấy ọt xăm rung để chơm chơm không ai thưa tiên là con. Nâng ấy chìa. Chìa thưa đây bà bụt lụ ấy mày áo xăm cổ con nó bọc lùa nâng. Khơi con thưa ấy có hàm cùng ai thưa. Bàm giang ná mày áo. Bàn ọt bàn xâm đầy như đi bà rạp tê. Bàm ai hồ hề thế là nhóm ná. Bà nhóm chọn đấng từ môn một tí xa nàm đoàn tiền. Nó mang xong đây, áo vào xong đây, nó mang chụp ôn chụp ôn. Đại cái con này tiền bị tràn là cái này, bằng hợp tình tình tình. Nên cái nông ngay thật lục rú tì môi bằng riêng con. Tì bí bệnh phụng. Để xa con, bởi có đói phụng mà vì hiệu thơ buồn giang. Đó chìa phụng mà nông than phụng giang. Thưa rồi bọc rung mẹn buồn giang tì mùi mê ta, tì phí cả rà na, tì bay mục tì ta, tì buồn ở bệ khả. Phía xa bà lây tăng ọ. Lâu prae prung mê hiệu thưa buồn nâng chù nà nhôm sát nam. Thưa tì mùi chmô tha mê ta thưa nè. Prae chìa khám mát thơ sĩ kê đây sá lành. Mẹ đá cứ lúc sở lành con pro con srei nâng râu tì bông thật mình khám mên. Sơ màn tầng hôm bà ná có mình mên đây. Nên mê ta nô. Nào lượt đây khao mê nê ết mên nê nát để sở lành con. Sở lành dân chăng mai âu dân thế chị thiết chị sở đây. Công từ chư thờ tê vô đai nà sở lành dân. Nà sở lành dân ớt mên thế. Ớt mên thế. Miền ta lô ở bụng nè mặt đài để xa lành dưỡng tay con pro con xa lây ọt đầm nè. Tay bộ bất lục rạp. Thầm mê ta thơ cái gì cái đây xa lành. Rồi bò mai ông mà lưu con pro xa lây rô ti bỏ man ti gặp nát mà miền đê.
hơi về mình che ó, về mình che khác, mình che sạp sâu trên đầu phố bình. Lúc thiếp hút bà mà, ở dưỡng nâng dùa. Thầm mai áo xa lanh con thiếp đó, chìa phố bồ mượt ai nó mình. Nên nó thiếp dạ, thì ạ. Nhưng nhạc mơ mà dưỡng miền thầm mình miền phố bồ mượt rút tạc này. Thầm mà đà thầm mình nâng phố bồ mượt nên mình đai khliệt chạp bì cái này, nó chụp cái này trên này. Nhưng mà đai khliệt bì cái này, nó chụp này. Thầm mình tức đôi chìa con, miệt đà nó tức đôi phố bồ mượt. Phố bồ mượt này bằng bật rìa riêng thầm mình mình ơi nhạc nà khuyên tình đấy, bật bằng chân. Tâm đầu ai khuyên. Giang nà mình miệt đà vậy đá lúc sở lành con để chụp sở lật đôi thầm mình nâng phố bồ mượt. Hãy lúc cá bìa ân thả rai sọc đẹp sạch giang nhá nế. Thế nên bộ bộ mượt bằng thầm mình nhận ai ăn nạc hư hình thế. Cà bìa sụt trâu ốc và xạ xa phép sạch giảng nó nói. Mê ta thở. Với nhiều nhiệt bụt bà sát miền tự đăng này nạ thầm mẹ áo xa lành dương bẹp nâng. Hơi nâu lưu phèn đây nè. Thầm miền ở nà xa lành dương đô chìm miệt đà vậy anh ớt đăng thế. Ở đây bàn tự thuộc đăng thơ là sao. Đăng là thả. Cú xong xa xa này hai chí bình này để sẵn lành cái này. Là ốc là ơn xu ngập rộng cái này. Mến đó nhóm đó. Mến đó. À bầm to xu ngập rộng cái này. Đã tôi rịp à bia bì bia cho mùi cái này. À ngập rộng cho mùi cái này. À sẵn lành như thế bình thế. Mày ơ sẵn lành ớt đẳng. À cú xong xa xa này hai nè. À sẵn lành cái này miền sẵn thê rập hiệp. Mâm muôn nà sâm rạp chí bít bà đây bà quân. Ta sâm rạp ạ thâm á miên tô sân nạ bì sai chạc hộ bì sai mơ khăn nông sân cung bà đây bà quân lời lộn nè. Ả thâm á mình tên oi tâm lây ta sân lành nâng miên sở thê rập hiếp mình prae prua lạ tê. Ta thâm á khởi. Khá mai ao riêng chăm xăm cung rùi nâu chú mùi nằm miền con mùi con bí. Bạ mẹ ra hãy thiên chạy bà râu nè hời. Nâng chìa cả ta để thả ạc thân tiên nè. Ất thân tiên nè nâng. Miền ca bà râu chăm ta khơi. À dục chạy bà râu bà khơi dây ta nâu chú mùi nè đặt đại nghe tờ quát. Ả nâng xong xa khu xa nè nâng miền sơ tê rô bếp hả đó. À nên chăng. Nên đời con chào thầm phơ bọn chìm ràm chôn chùn lô ổ bông nên nghe sọ văn nên nà mũi ạ thầm á mình sửa. Ồ nâng bỏ nâng nè chá nà nè mà đài nâng. Ồ nâng. Tờ bà nâng bà ạ thầm á chư tờ sơ thê rập hiếp ạ tây nà nè. Sơ thê rập hiếp ạ đặt đáy nghe tờ vật ạ bỏ. Và năng bán chữ bà thân đâu có mấy ọt tên chữ thế. Nên là ta mà thiếp bị cá xa lanh rồi bỏ miệt đà bệ đá hay nâng cú xoa mây phía là gì. Sa bà nó nhầm ná. Nên là bỏ miệt đà bệ đá cứ mình chết bắt bằng thế. Tí bí cả rô na thơ. Cả rô na thơ nâng bà chế có mấy ta sẽ kết đây án nát á sô. Đó là con bà con xa rây. กะรณาเธอนั้นมีตั้งไปยืนในក្នុងផ្ទៃមេត្តាយើងតាំងពីមកថ្ងៃពីថ្ងៃនៅក្នុងផ្ទៃកะរណាធឺរបស់គាត់មានហើយគាត់អនុត្តអសូកូនសំបីបរិភោគមហោមអាហារប្រៃពេជូពេចត់ពេហលពេអត់ហ៊ានបរិភោគទេខ្លាចទៅប៉ះពាល់សុខភាពទីរត់នៅក្នុងផ្ទៃ nâng chìa cả rà nà thơ ai. Thế nè, cất dạo này khá lạch. Côn nâng, à trao chú ra thế việc có hò lạc à hai pro stê rộ cà nông phá tê việc cháy nà sạch nàng nâng. À, cất dạo nà ta sâu côn nâng nô cà nông phá tê. Mà nâng mùi. Tặng bì nâu cà nông phá tê mà lè. À nâng à sâu tô bây. Đê đà chông có yêu cất bà giặt đè. Hả? Quý cơ mình ơi dù phê đê cơ mình dù phê chôm dù lý ế rì dạ bật thường buôn ái xa mạc. Cái này cơ nông phê đê luôn bố bố con. Dân. Rất mạng giang thì à cả rà nà nâng vừa phê ơ ta nông con. Chẳng đăng thật tìa rộ cơ nông phô nông con bố con xa đây.
chừng cá sả lanh con pro trong ấy con nó vừa bàn pro chừng cá sả lanh con sả trong ấy bàn con nó sả nó đang ngày đây cha ta nâng mình mày rầm bay con pro con sả mình đôi bạch chập bàn này nè bạch chập bàn giờ từng ấy miền cương bị che cứ bị che xa cái này nấu nong cưa tập buôn pram khai cái ấy đang pro đang sả hài sớm mai lô phục niệm đại đó ta ắt đăng thế tao ta bờ sốt trên mao mặt đó mà là ai sẽ cái đây phê vui bà răng thần tưng này cái trong ban ấy cái về mặt đôi chân nó có là một mấy à rồi mấy giang tiền còn anh nhỉ các mom đang chỉ miên xăm bật tia cục gran miên à viện gì viện mình qua tay rồi các mom lôi chia cầm bớt đây cầm bớt chương chạy chạy mau chạy mưa cầm cái tên nước vui bà răng cái anh con bà son máu à cái sắm bát tiệp việc ăn cướp gần nè cái đấy miền cà prui baram chân đi, bớt cả rana thừa nè anh, nương sầm nhau nhẹ chìm nè, đã bớt sốt mà trên bớt có thân thân om bay bay thề ra, ở tiệp ruộng nương đê nga, dù bên miền prai prui nà, cứng côn anh ấy cái đau non của mình đang từ lưỡi bay từ con vô từng một liệp bọ phong heo cái đau nè cái đấy cả rừng nào thế bọ côn anh sẽ gặp ấy thế anh sẽ đừng ấy thế chừng nâng gì bị cả rừng nào thế rồi đã ở côn để nồng rừng khuôn anh từ thưa cả rứ có tới bò để phô à hà ở từ lưỡi côn sai giống rừng của bên ca nghe thương đáy chó chàng bay của bông xác của rừng cho rốt tư mơ cồn lại bị miền ăn ta rai nà mối cả là nâng đó cồn nâng cứ dùng tư mơ rồi xâm bay ta cồn khắp ở cài cồn ra từng ca mau ăn sao dùng rồi thế là bàn bì bay buồn khai tới việc bài phố của dùng chẳng thì dùng chẳng ta dục tiền cầm bông mẹ ở đây đã con dùng mẹ ở đây cầu mưa con ở đằng ngoài nên chẳng nào nâng sang sai cái miền mẹ mà đại đa mà ra mà đại đa bề diện chiến liêng tiền ấy mau sơn thôn mau bề diện bằng ở đây con đang tại khi bay tại vượt được prap atamata ôi con đi bị dùng na rô mình chốc xong bàn tụ tu tiên tâm này mà ai tới cái ạ tâm à nó miền muôn à cung kia tha ai pro prom đình bởi chùi ô bát dùm nâng ạ tâm à dây lên để mình thắng vô mà nhu cho mình nâng rõ với dùm thành chẳng cho mình chẳng mấy nhu ạ khả tàu rõ với dùm chẳng chẳng dây lên nâng hai sự cái đấy cả rana đó con nó bảo luôn ai ta miền ấy phải cứ phải ăn sờ liềm cái gì cái đây ăn tơ rai na mũi nâng cao đó con nè nên vậy thì cả rana thừa nô có ít miền prom đen đen miền cầm nát thế ti bay mũi tì ta thừa nâng phải chỉ cái máy ta sẽ cái đây trời ó ri sập bay tụ tam sự cái đây là o rồi bao con pro con sợi nè con chim ra nụ lượt thom lang ping cầm mâm ping cầm lọ miền rùa riêng cả sạch sầm rộng nè cầm mâm cầm lọ nè sầm bay từ sri phe support họ ao tóc tai mưa tới gùi chui oi sau phân là phe riêng cài con đi dây pin mặt ai ở bông sập bay đi chân sự cái đây là o rồi bao con vì tụ tôi bảo con nâng miền chạy ra gia miền dịa là ôi sẽ đập biệt tu miền bình bật đau rồi bảo mẹ ưu tiên của căn tay sạp bài thì tiên trình ôi tiên bảo con tôi riêng sốt ban chấm nặng nâng lệ thân nặng phong phô tư riêng ban phong phô tư tiên dễ bị sạp bài rì rì nó tôi tạm ca lúc đó chấm răng rồi bảo con ta cần đại pháp con này ăn đại bảo con là con ơi mày phục sự lành con ai nha sao con ai miền rụp riêng sa là o chạ ra nhà mày diệt là o riêng bậc ca cầm nành dây tê liên tục ta khăn ông chạy bảo vệ chuyên ca miền ở ca tùm nê cất là buồn bàn thư ca ấy còn quý ai bắt đây bà buồn cất bì nẹ nè cất chuồn con thư tùm nà tây ná cất tàm mơ con nó tớ là thư tùm nà trên phát bì phùm con ta lọc ở bên cạnh mơ ta phát chốt ập tiền
khơi con chúng ta cất cất đây bộ phận gần tham mai mai bụng bụng ngôn mực cô dương sát lo xong rung ơi bụng ơi bụng cụ ơi sẵn lành tình chán á gần dây sắp tập đi nhẹ cô nó đừng thế anh nên học cả rô nà thờ thờ tì bây áo cả nãy mũ tì ta thờ bỏ người ta thờ thờ tì buôn ô bê khá thờ ô bê khá prai ban ní thà viên nâu sơ mà gần đà nông bị liệt đá cất rịp trong mọi con pro con sấy miền cu sơ co hời chặt cất nâu sơ mà đòi cất miền tùng núc tùng chặt sừng khâm tờ lơ ca chết viên vi miền bành nhà rồi bỏ con cất nà thà kì nâng ai thay ra xa bà đây bà quân kì bàn hời miền con kì anh chim con kì bàn hời kì miền sơ mặt đập hiệp cực cân ấy sự công đoàn chất chất cất nào xa mà sự khẩm tục chất ác mẹt ếch bà rùi đế chất nên gặp prung mà bị hiệt thơ buồn đôi chế bà prung mà nông than prung mê ta cả ra nà mục tì ta bê ca thơ xâm rạp bà prung nào nông than prung chế thơ ốc trách xâm rạp rõ bà prung prung trao chìm ràng thơ buồn giang ní ai xa mà khả nhiên nào bà rạc đây ác mẹn tiếp tuần thơ nà mùi bà này tại prum ai tuân thơ na mùi thì liệt thơ mùi prum trao chốt tệ chốc bị than prum màu căn mà nó sẽ lô lìa mấy thơ buôn giang này. Giang na mấy lô chỉ miệt đà bị đá lục miệt thơ buôn giang nên mà lơ con ra sẽ ọt miền kìa đi. Nên chẳng. Dù vậy mơ mấy cái thơ bà sát cô vật bà giòn với cái thơ prum miền mục buồn. Prom miền mục buồn là nhộn nhiệt lắc cất ngọt. Có thể prom cái thơ mục buồn chẳng. Cất xa màn là prom miền mục buồn rồi kì rụp sẽ là bạc kì chẳng. Cất ngọt cất xù kìa. À ta ta. Cho bộ prom mục buồn như thế này là mày cơ cho ta nè. Cất cất thầm bật đây đây mà nơi thầm ná biết sẵn con mục buồn được rau mày. Tụp chìm mau tức đọa tăng hàm mẹ rồi. Cái chó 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 chó. Bà bà chó nó là ổ. Đã mấy bàn kia đó xa rai bình dồn bà rạp. Đó lưu kì xua cho ta cần bình pháp trọng đây cả nhanh ta. Chào ơ chào prum đây bì dưng mình ơ tì. Prum chạc sân rai tập chúa cho lùng quý sân rai nâng đi. Sân rai tập kì rai kinh chư đạc kinh chư nâng nà. Đây nó ta prom đây nó sân rai, giờ sân rai ta chùa đó nó quỳ nó đây. Có họ. Đó rồi ta bàm bàm mên ta chào ơi, prom mục ta mùi, bàm kì sang miên mục bún, tâm nàng thơ buôn giang nàng anh chị thông mơ sắp sát ta tư nông tư tiền buôn nàng. Miên sạch đây sở lanh, miên sạch đây à nát à sô, miên sạch đây trey o ri ri tam, miên sạch đây gần đá chìm bua sắc thằng buôn tư râu ti bà màn màn ấy bà prung. Thưa nó vô ốc rạch chàng, ta sọp à nát sở lanh à nát prung trao thật hiện chọc. Cho tệ bình tư xa má tư ta thật. À nâng prung mà vì hiệt thơ buôn. Ti chmo ti buôn, chìa a hụ nai yô bộ quần. À hôn nay vô bria ra hôn nha nhóm ná. À nhóm nhiệt nà bà sọ bà chá ká rin thơ sô nô sô bà đệ bà nò nà à hôn nay vô nâng. Nâng bria ra hôn nà. Miệt đà bê đá chía à hôn nay vô bộ quân bria tì mùi rô bà con. À hôn nay vô bà thân lô chía bộ quân đề cú tù tuôn nâu cừ. À nâu bà chạy tình bún đà kê ô tư chìm bùa nè miền sẽ là nà mô bù chìa. Nê. Khoa phẩm thật chmô tì buôn này khoa. À hôn nay yô prae mô ta chia prea rò hòn. Sma nâng à prea khay na srop chia sa vạ rô bò phụ phụt nâng. Prea phụ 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 phụt nâng. Nâng yông yông mẹ đại đăng nâ. Bán bò ong bình chia prap. Tham mẹ đá chia prea tì mùi rô bò con pro con sray. Đó tha quân chia bộ phút nâng chia bệnh tí bí tế. Nhưng mà nó tùm liệt luôn lâu ở tiệp chân mẹ ở. Nhưng đã đáng ở đây. Ở đây đừng tham mẹ ở bệnh tí mùi bộ phút chia bệnh tí bí ở đây. Ngài nét đừng, ngài nét bạp.
Tâm bà này dùm nó đừng bình thầm ra. Mà ở chi bệnh tì mùi, bà bốt bệnh tì bì. Bà ta ơi, con bà sợi tương lai. Thơ ca của rục bồ chìa chìm bộ bệnh ả rò hoàn bệnh tì mùi rục bọc luôn. Bây bạch thật xa. Ca bìa lô, bà lô miên vi chìm nà chà chìa rì ai. Thư ấy bà mình ca ở tế cậu bây con chào nâng. Vừa kể ra gia thầy đã xa tọp sang sang quân đo lộn bố rục bố chìa lộn. Chị đẹp là nông mẹ ông đi xong mà chị đẹp là nâng đo thả quân. Bằng riêng nhá nó chị đẹp là có rục. Mẹ ông đi xong mà có rục đo thả quân rứt có rục bởi xong. Tại dương nhạc căn bất đồ xa xa nà mê nà nà đẹp đăng. Bò tàu tài vượt. Bởi bà kàl bà bút nấu bò tàu rô tàu bà bút nâng. Mẹ ông ăn sao lù bò rồi. Mên. Sao bà bút miên bà rõ mà nè nâng. Chị đẹp là nâng bà bút. Tại nông mai áo anh ọt chị đẹp là tê. Côn tùm nương xâm đây tốt quốc cầm rốt cầm rơi. Tà rô mai mai khai côn chàng khá là tê. Nói sao mai bà bút. Miên rương đi tiên đó. Nếu ta ọt chị đẹp là nâng. Miệt đà bệ đà hãy xâm một chị đẹp là nâng lù. Con na đa của rục đăng con miệt đa bởi đa thay ra xa của rục bồ chia đa miệt đa bởi đa bộ phân lũ thân nóng chia bùi cho bọn lũ thân chia sạc dạ bọn bùi bộ phân nóng chia sạc dạ thờ côn con na đa của rục miệt đa bởi đa thân nóng chia sạc dạ bọn chia sạch chiêm bùi bọn rồi bọn phân lũ nó lũ tiền ở chỗ sân chiệt lũ nâu bà tê ơ rộng àm rinh nâu bà răng àm rinh thuyết àm rinh bà răng ở đấy. Miền sinh chết đó tây chân chết đấy tao nâu bà tây kì. Miền cầm rạch chân nằm. Tao rô nâu bà màn chân nằm đè bà bình lọ. Cô rút chân bạp tên lợp bà tây kì. Khi ai xin dương nó xong đặc biệt cho xong sinh chết chứ. Ở chỗ sinh chết đó bà phần kì. Bình xin. Tại bà bút chân mà chán đó. Mà chăm đặc biệt thế. Mà chăm tự biệt thế. Ôi, tại cổ rục miệt đa bể đa nâng đòi sự đầy chế ta lá. Nó ta nâng phun lỗ chôn xuống chiếc lô ta tế. Ở một bạn đặc biệt rồi xong nên nó nhóm nó. Thế đấy, mà phun lỗ tâm lấy khôn nó bà nâng. Ôi, cổ rục bồ chì. Và con ớt đừng bỏ. Nghĩa căn bồn xa xa nâng xa mình ôi tâm lấy. Cùng rô cùng rơi cho lưu miệt đa bể đa. Alo. Lợi rưu môi mà dây ở xa đạp dâu. Đồng bây ở võ chân. Sa mây bộ phân. Miên miên nông mà nệ nâng. Cất miên ta khuôn cất mũi nông mà đài mùi để. Ất miên nó con tô là mà nệ anh. Được gặp cân đăng dâu. Ở bốc anh ấy chưa cầm đầu hời. Nâu tập mà đài rưu cất. Chỉ để thả lại cho mũi nông bộ phân. Cô rộp bồ chìa bộ phân tay nông mà đài anh ấy có rộp. Sầm đây tôi có bao bao cầm hành cầm riêng mẹ. Mà đai khai con đây khá. Ở đây anh dễ này con rồi. Sầm mây tầng ai mùi nâng bó rõ nó. Tao bàn chê bì nà mà sân hết màu. Bàn phê chê mà sân hết màu. Đó chê nó bị tốm nâng khơi. Chê ta là chẳng dâu phê chê. Tao thật vài bà sầm mà sầm bốt. Để bà ông quân bà tháp nâu ai vất. Chê ta bốn nè không sao bà thầy nô. Nước hơn chẳng nhớ tao bố chìa bố bốn chẳng. Và mà đây ai nó có sâu bộ phim sau lọ. Đã khơi con bàn chê. Nó có chẳng phải chê tùm. Nó bỏ đi xong con này. Nó có thể xâm lăng. Nó có thể mất đi. Và lưu con thì ta cứ nhớ tao bố chìa bố bốn chẳng. Nhớ tao xong mày. Chẳng ọt đi. Có thể chẳng sọc thức mất đi. Đã cơ nó miền đông. Nó nâng tập bản năng. Bởi xa ma xa bốn lúc chìa riêng. Này bất chê tập bốn lúc chìa riêng. Đừng thật bỏ rõ nâng. Dô chết một bậc thoại lục ấy. Ông trông nhớ nhớm nhớ nhớm. Hãy bệnh ảnh non dễ bút ốp bà thạ. Nâu cấp bè nâng xù. Khuyên bộ bút lù nhớ nhớm. Và bộ bút ta nhớ nhớm miễn hại rừng ấy ấy. Chia bộ bây nhì. Bệnh ảnh non đăng xù ta. Bỏ bên bệnh đồng miễn bộ phí. Và ông trông nhớ nhớm đầy hại ấy. Bà hãy bệnh xâm mạng bộ lục trái tâm nế. Là non nông miễn miễn nông bà nệ nâng. Khi bàn chê, ấy chê đẹp là chê tốm vô một bầu chìa đã thả quật. Tại miền nông nó ăn có rục mẹ thì chỉ con tùm nương. Thiểu nâng mà đài nâng, mình có rục thì. Thành thách màu đó là lâu rồi.
ប្រពន្ធលោកប្រាប់អនន្តញាតិប្រាប់តែឃើញមាណពក៏យួរជេងមកមិនស្នេហ៍មាណពមកដល់ចំពោះពពុះពពុះក៏ធ្វើពាក្យសំណេះសំណារស់រីរិទ្ធិពូលពាក្យដែលរិទ្ធិដែលគួរនឹករលឹកចំពោះពពុះហ្នឹងដល់ចប់ហើយមាណពក៏លើកជេងហ្នឹងបងអន់មកបូជាពពុះពលអត់ទទួលរកតែឈប់មាណពមាណព អ្នកឯងយកជែកនេះមកបូជារថាគាត់អាចបានបូជាព្រះនៅផ្ទះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមាណពនោះភ្ញាក់ឆ្លើយតបទៅពុទ្ធទេបើពេទ្យប្រកួតដំណើចម្រើនហើយព្រះខ្ញុំព្រះអង្គគ្មានតែព្រះពុទ្ធទេរថាគាត់នឹងថាមានមិនមែនថាអត់ឥឡូវមាននៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងព្រះកន្លោងរបស់អ្នកព្រះអរហន្តរបស់អ្នកឥឡូវសូមឲ្យអ្នកយកផ្លែចេកទៅវិញ ទៅបោជាព្រះឯផ្ទះនោះបើព្រះមិនទទួលសំយោមរថាគាត់បើព្រះផ្ទះទទួលហើយមកចាំយកមកទេប្រពន្ធលោកអើយអនុសាសអញ្ចឹងមាណពនឹងវាអស់សង្ឃឹមទៅមិនដែលឃើញសពប្រពន្ធលោកប្រាប់ទៅហើយមានតែចេញលោកទេក៏ទៅត្រឡប់ទៅផ្ទះទៅដល់ផ្ទះវិញនោះក៏យួរផ្លែចេញមកដែរអង្គុយក្នុងមាត់ទ្វារចិនដែរហ្នឹងឯងឃើញកូនយួរផ្លែចេញមិនអត់ហ៊ានសួរកូនទៀត ถ้าจะไม่มันอยู่เจ็ดไม่มันเห็นสูตรจะกลายโกนใส่อ้อยหนูกุยสังกุมเมื่อแต่โกนจะได้อยู่เจ็ดได้โรคเปรียกน้องเตี้ยอ้อยละมู่กันเต้นในนาก็ตัวเลี้ยเปียงตลอดนาตัวโชคโรอ้อยดอกดักสระวินาก็ตัวโรอ้อยเช่นโจเช่นโจอยู่เจ็ดแต่เช่นโจเต้าสนิทเจ็ดก็เกณฑ์น้องเมธเวียนเราไปทะเลมวยก็ต้องเต้าเช่นต้น ท่านจะเริ่มเชยบานทะเลมวยแล้วก็เลิกแล้วเคยแมงก็ยิ่งนั่งก็เอาให้ในไม้ภาษาเชยเนี่ยอาเชยแต่เราไปทะเลแล้วมาได้โกนเอาไอ้เจ้าอ๋อพอจังฮะจังบอดพูดเชยบอดเรียนสมโกนก็ไม่ทราบเมียนนกนั้นก็เพื่อตำนานต่อการบัญชีตะปวนเป็นก็ดาวตะวันเชยตะปวนเป็นแต่เป็นสมานตะปวนลงเชียบรุ่ยเอาให้ ตำนานได้เมียนกมาเพี้ยนลูกเชียบอดอยประเนียนบอลลูกตามเมื่อเดียวดาวตะดาก็ตัวทวายกุมปกติเมียนกนั้นกราบทูลบอเป็นประโกดดำในจำรานอาชัมพออังตะโรเปรี้ยเพี้ยนนอทึ่งเตะเราไม่เคยติดที่อายมาปวดซัวมันเนี่ยเมียนกเจ้าเจยยังบัดไตนาโมยต้นนั่งไปเจเมียนกถ้าบอเป็นประโกดดำในจำรานชัมพออัง เช่นโจเราเปรียกขนมเตี้ยนึงโรมเคยได้ไปเกณฑ์น้องเมธเวียนละไม่มวยได้ชูนต่อแม่กันภาษาเต้าบ้านพระพุทธเออเมียนน้องนั่งไอ้เปรียบบ้านเมียนน้องก็เพี้ยเปรือการปัญญาผู้สว่างหลังแต่เมื่อได้นั่งเชี่ยเปรียบระบาดไอ้แม่พระพุทธรู้สมแดงปรามเจ้าเมียนสกได้เพี้ย ปรเลิกจำรานดอยปัญญาหนังการลางให้เปรียสมาสัมพุทธก็พระองค์สมแดงเธอปรับปีเปรียกันเล่าน้องปันแทนเตียดดาเมียนนมนุสดับปอสดับบานหายก็เชียร์ธนาเชียงพัวทัวติสนาบอกปุลุสมแดงปีเปรียกันเล่าน้องเปรียอารอหันบอกขนุนหนึ่งดาสดับบานเมียนนกก็เชียร์ธนา หนึ่งเป็นสมาสัมพุทธแปลงอำนาจอาคุณหนึ่งเธอติสนาได้บอกอังตรองสมได้ปราบตับนี่บัตเต้นเนี่ยเธอติสนาได้บอกอังสมได้หนึ่งเท่าเวทีไปโดยเจกิตุพงาระบอดไอ้กรรมเนาะระบอบกับพงาไอ้เมื่อแรงลือลาไปมุ่นแบบกับเพียงมันกำได้โจรสามเตไอ้พงาก็อ่อนชนะไอ้พงาแล้วเพียงมั่งโจรกระทีมันยัง ปุ่มนุ่มซอสโดยกิตุเตียนระบาดไอ้โครบสมบูรณ์ไอ้โครบระบาดต้องมันอ่อยนานาเมื่อเคยอัตเตียนกระบอกเคยระบาดไอ้โครบเนี่ยปุ่มนุ่มซอสได้กิปรับเพลาเนี่ยแดงเวงเพลาหนึ่งไอ้หน้าตื้อตำบลนั่งปรับไอ้ดังเพลาหนึ่งปุ่มนุ่มซอสโดยเจกิอ้อยเพลิงแต่ผมพลีขนมตีแดงเงินหนึ่งดำไปอ้อยมนุ่มเมียนพเนจีเมื่อเคยรูปนางบานเกิดใหญ่ทันใจ ก็ถ้าบอกเป็นประกุดดำได้จำรานเธอบอกองค์ในคำบอกองค์บ้าเลอะเต็งเป็นไอ้สเปนสเปนเตจิมปุ๊บเปรียกอารหันต์บอกยำบอกองค์เราเปรียกอาการลองน้องเตียนหนึ่งนั่นยังเกิดไฟครูน
ពពុទ្ធប្រគល់ដំណិចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គសូមដល់នៅប្រគល់ដំណិចម្រើនផងព្រះធឿផងប្រសង់ផងជាទីពឹងទីរឹកសូមប្រគល់ដំណិចម្រើនសង្កលដល់ខ្ញុំព្រះអង្គនៅជាឧបាសកទាំងពីថ្ងៃនេះឯងតរៀងទៅជ្រះថ្លានឹងពុទ្ធសាសនាអានឹងមិនចឹងយកមើលអត់សម័យពុទ្ធ វិសម្រាប់ញោមញាតសង្ហើយនេះក៏ក្រោយប្រពន្ធក៏ក្រោយមាននំរាប់ប៉ុនឆ្នាំហ្នឹងក៏នៅតែមិនដឹងប៉ុន្តែដឹងហើយណាញោមណាដឹងហើយប្រាប់មេត្តាបិតាជាព្រះអរហន្តរបស់ខ្លួននឹងក៏បីគោរពបូជាព្រះពុទ្ធលោកប្រាប់តកូនជាឈឺច្រើនកើតចេញរសាយើងធំហើយមានកូនមានចៅតទៅទីក៏ចាស់ជារៀននៅរសាកើតអូប្រកតតស៊ូងប់រស់នឹងយើងគ្រប់តែគ្នាហ្នឹងឯង សម្រាប់ពុទ្ធសាសនានោះវិទូដែលធំបំផុតក្នុងពុទ្ធសាសនាមាន 5 យ៉ាងគេហៅអនន្តរយកម្ម 5 បលីថាបញ្ចអនន្តរយកម្មអនន្តរយកម្មទី 1 មេតុខេកូនសម្លាប់ម្ដាយអនន្តរយកម្មទី 2 ពេតុខេកូនសម្លាប់ឪ អនន្តរយកម្មទី 3 មនុស្សសម្លាប់ព្រះអរហន្តអនន្តរយកម្មទី 4 មនុស្សទៅប្រទុសរាយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅវាយនឹងដំបងចោលនឹងដុំថ្មអីក៏ដោយឲ្យប្រពន្ធលោកពូពងរងឈាមដោយទេវទត្តពមៀនដុំថ្មទៅលើកំពូលភ្នំកុជិកតឲ្យសង្វាត់ប្រពន្ធណាប្រពន្ធលោក យកបបាទៅរោងប៉ះមេជើងនោះទេពូពងរោងជាញៀមទេវតាត្រូវទោះអនន្តរយកម្មនឹងគេថាលោហិតបាតបទុសរាយនៅពុទ្ធសមចេញឈាមសមានតរីមួយស៊ីឆ្អែតដល់អនន្តរយកម្មទី 4 អនន្តរយកម្មទី 5 8សង់ឲ្យបែកគ្នាឲ្យឆ្លោះប្រកែកទើសតែងគ្នាបាក់មេដល់ហើយធៀង នឹងបអនន្តរយកម្ម 5 នឹងឯងតែក្នុងទីនេះសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើកូនសម្រាប់ម៉ែសម្រាប់ឪបញ្ជាក់ប្រាប់ថាកូនទៅប៉ះសម្រាប់ម៉ែឪគឺអនន្តរយកម្មហើយព្រោះជាព្រះអរហន្តរបស់ផងកូននោះនេះសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាញោមញៀនបើពុទ្ធលោកឲ្យតម្លៃប៉ុណ្ណាមេត្តាបិតាហ្នឹងតែយើងអត់ដឹងព្រោះញោមញៀន ទៅដឹងថាសាសនាដទៃទៀតគេថាទេវតាប្រកែកជាងឲ្យដឹងគុណទេវតាតែប្រពុតថាដឹងគុណម៉ែឪអត់ដឹងទេគេដឹងតែខ្វៀងខ្វៀងផ្លូវគ្នាអញ្ចឹងទេវតាតែឃើញជួយធ្វើអីញោមអត់មានម៉ែឪមកក៏ជួយចេះមិនបាច់ថាឃើញជាស្ដេចអញ្ចឹងតាបានញោមណាហ្នឹងអញ្ចឹងរួយសំពជាតែ ថាពុទ្ធសាសនានេះមិនជាសាសនាទីពឹងអតិភិបខាងក្រៅបន់ស្រន់ពូងសួងសុំឲ្យនរណាមកជួយមិនមានទេគឺជាសាសនាដែលបង្រៀនឲ្យមនុស្សធ្វើការទេឲ្យមនុស្សធ្វើការដោយកាយដោយវាចាចាញោមមកកិរិយាដែលធ្វើដល់គ្នានឹងគ្នាម៉ែឪក៏ធ្វើកិច្ចការងារចាំកូនកូនក៏ត្រូវតែធ្វើការងារវិញចាំមេត្តាបិតាហ្នឹងវា តេតតងសង្គមសត្វតកិច្ចការងារដែលធ្វើទាំងអស់ហើយម្យ៉ាងទៀតលោកពង្រឹងយ៉ាងទេបងញោមញាតរោទ្រពរសម្បត្តិបានលោកឲ្យបែងចែកទ្រពសម្បត្តិឲ្យយើងមានរោបានឲ្យបែងជា4ចំណែក4ភាគបិណ្ឌរៀនយើងឲ្យបែងបួនភាគប្រើប្រាស់តើ3ក៏បានឬលើសពី4ដល់5ក៏អត់បាន តែបបួននឹងត្រឹមត្រូវតាមមកដែលលោកពន្រៀមចំណាយទី1ចំណាយទី2ញ៉ាំជីវិតយើងប្តីប្រពន្ធអ្នករស់ត្រប់អានេះចំណាយទី1ហើយចំណាយទី2ញ៉ាំម៉ែឪយើងកើតចាស់ជារីហើយទោះបីម៉ែឪក៏មានទ្រព្យសម្បត្តិក៏ត្រូវតែយើងញ៉ាំក៏ដែរដោយបាយចំណាយឲ្យយើងទិញរោពីផ្ទះយើងទៅជូនទ្រព្យរបស់គាត់ជាទ្រព្យរបស់គាត់ អបាយយើងទៅគិតថាគាត់មានទ្រព្យឲ្យយើងបបាក់ចាំតាណាទៅដែលប្រពន្ធលោកមិនរៀនឲ្យយើងចាំលោកអានឹងជាភាកទី 2 ចាំម៉ែឪភាកទី 3 ចាំកូនប្រកូនឈើច្រត់សម្រាប់ទីពឹងរបស់យើងណាលោកមិនរៀនទេ
Tì pram cọp tục. Chân này, à tì buôn cọp tục. Cứ thơ bọn, bò đi chạy trật sở bạch này, thơ bọn cơ sọt bạch này, đơn lộn nè mà chạy cầm bì thi bọn ngay nè. Lúc bò đi chạy trật sở bạch, tôi có sang prang cầm bì bà trời. Anh nâng trật mà chân này, yêu tôi cọp tục. Bịa thật cọp tục này, mình mến chỉ trật à xa bọn thế. Bởi yêu tôi có vệnh cháu là nâng mang về à xa bọn. Bịa thật cọp tục cứ yêu tôi thơ bọn. Đôi chỉ yêu tôi đặt nông tên nè kia bất đề sát sản à. Để nhiều nhiên miền sắp mắt trập tạo thái miền đại tung nông tiền hay nà. Giờ tôi phía nhà nông tình nha kìa. Tạo ca chai ấy tạo dô mà chai pra. Tế tì tăng trập dẫn nông tình nha kìa. Đại lũ ơi cọp tốc cứ dư tụ tốc chìa cầm nắp nông bộ Phật Sá Sá Nà. Xâm rắn chìa cường tì bưng pra rô bò phần dương nô. Sắp mắt trập đại miền đại nông tiền dư. Sao bình chân chì bệnh dương. Sao bình chèm mai âu, sao bình chèm con cho sao. Trâm nâng. Đã dừng xa lập tớ, vì ọt tàu tàm dừng thì. Trâm nâng ọt tàu tàm dừng. Vì dừng nè mà chắc trâm nâng có spia dư tàu ọt rùi. Bàn tay mà nốt để rốt tay kì xí chai bà. Xâm bạch ra vòi dừng miền tàu trâm để cọp túc dư tàu thư bọn nâng ấy. À nâng chìa. Tì bưng nó bà phần dương. Chia của sao phát bón này chúi trô trông dương nông. Ai chì vết nông à nà có tì chia tàu khang mộng nâng. Chuyên cá mình chăm chia mộng tì chia nấy có chúi dương này. Có sao là dương thư phương tiên chúi trô trông dương. Ai thư phương cách cao ấy có bàn xâm rạch này. Anh ấy xong ai nhung như chết lúc bần riêng ai dương bệnh. Bần riêng xa rạch. Rồi dường như nó buồn phí ở những sạch xa mà mình sẽ để ớt bây giờ để khó. Nó miễn bây giờ mà trực trực. Tại bà thèm đòi prám ở tàu ruộng cho nên nên tôi lưu sợi. Thì ớt mà cứt mưa bà dường bàn chìa prám cho nên nên đặt tôi lưu ấy. Miễn tôi đặt tôi lưu cả ra ok. Xì bà lại nó bà bàn chìa này chìa prám miễn tôi lưu nâng ấy. Bà thật bà buồn thèm trâu. Một bộ lục bằng riêng. Dân trập xâm bạc để miễn dùng bệnh chế buồn tâm. Tớ trầm trầm miễn bởi dõi xa rạp chí vết. À rồi bỏ dương cực này nè. Vậy bộ lục xâm đàn tiền. Dây bị thưa cắt tình nhu. Côn cháu đại cổ rục bồ chìa. À miệt đà nâng. Bờ thiêm nâng chân ta hông xùi. Chân người ta hông xùi. Bà Phật Sá Sá Na lô tha thơ cắt tà nhu nâng. Chui trô trông côn để miền thơ cắt tà nhu. Cắt tà nhu, thơ cắt tà nhu miền đại chiếc. Miền ẩm nai, miền rinh, miền an ở phía ẩm nán á. Chui trô trông chỉ vết côn nâng. Nông phải chế bọn nê. Thôi ca nghe ấy cái chìm rãn. Thôi xả thế chìm cả chìm nuôn chuôn phải mân trái đế chá. Thơ cắt tà nhu chui trô trông ở chìm rãn chiến nịch ở ôi thế chó phê. Anh nâng bà thiên chân cơ hông xây dựng. Bà nà hông xây chân cái anh dây như thế. Vậy tôi rốt đây tôi nà miền chi chiên là ồ nâng dục mọi mẹ tôi góp dục mọi ơ tôi góp cái ta hông xây râu xì bàn. Bà mà cứ tạm Phật Sá Sá Ná anh miền hai phòn này. Bà thưa cắt tà nhu của rung miền nà mẹ ta nâng mà miền hai phòn trầm trầm. Rồi xong này chân. Xong bây giờ tiêu bà đá cả thay ra xa đây bộ quả cắt tà nhu nâng. Vậy bà con cắt tình nhu nó ở chiếc vết tớ tớ cao thàn xuống đời xoay bà vật tiết. Và nên lô xâm đầy. Ảm bí mần nô. Đã chạy cổ rụp râm an bồ chìa đà miệt đà mẹ đà bà con luôn đáng. Chịp bệnh đà chìa tê vật đà tì mùi. Chịp cụ bình riêng tì mùi bệnh prông nâng bệnh ả rò hòn nâng. Nên chẳng ăn hợp hiệp. Nấy bà bụt xa xa nhu mà lô xâm đầy tiết tôn tớ nâng chiếc vết mần nô. Ai mà nốt thế chui cái này tao vinh tao mọc. Nâng xong ở trên chẳng. Chẳng thơ tây xa ngày nay bản năng chẳng là nhóm ná. Chẳng đừng ở trên là tiết thơ bọn nói tao muôn màu tiền. Dây lên thì nhóm á chả ai phải màu tiền rồi tề. Anh ấy bảo là nhau bẩm phư, thì bất xa xa ná cứ tị tông ta nằm nó bẩn riêng mà nó ai chơi là ọt ọt nên cái này tệ bảo chẳng.
Phó, nâng ái cổ rụp con nghĩa chia hết nào mày cao dịch đây xong. Phó. Chân thơ tây sân à, khăn ông căm mà bị thi thằng ngày nè. Phó. À, sở rộng căm bị thi cứ chim ran bị chuôn chun lâu ở phông. Niệm nghe sở văn nâng niệm mặt đai. À, chim mua. Cô nu, sọc hò lây nâng. Miền chơi trọt bà màn. Chơi trọt miền buôn à. À, chơi trọt buôn à, phòa dương buôn với tổ rô chơi trọt luôn bia bàn mùi mùi mẹ thiết lăng bông bay à. Bà nâng mâm tâm hài bò. Bò. Miền chơi trọt bà rãi buôn. À, chơi trọt bà rãi buôn tổ tiện chơi trọt kháu bàn buôn thiết lăng bông bay. Bỏ xa thôi, bỏ. Này anh con chào tất cả bạn bà rốt cảm thích bọn chim răn chuẩn nè mê dụ chùn lộ ở bụng nè mặt đá chế kích tọp xa nông cừng bồ chìa đò prea ra hòn đò tì mặt đá đò lục rù tì môi đò prea ra hòn nâng cứ lục tầng bì nâng anh mình chẳng xâm lục thơ tân chất ở rì rê anh nà mô tân nê tà tù thưa cắt tình nhu để con cháu bảo sợi nâng bồ chia đó con nó bảo lúc đó tình chặt chạy thật là bỏ. Hãy xâm ai có sao phát bọn nâng chui trô trông lũ ở miền sông của phía là hãy miền là dụ quen dương nhu nhắn ná. Bạn là dụ quen nâng ở miền lệ khăn thầy cạn nó không nông nông phong. Quen bạn là đầy lực kê tết buôn bàm chân nam nâng con bình chậu tân nâng à công nhau. Làm bạn ấy. À, bà ta dù quên nếch nào mơ khởi thì chia nào lừ sợ vinh nhiên nào chăm ọt linh hả đào bàn đếch đào chồng quý đại anh bàn bò đề phục à hà bàn mà nế à, chăm đào vì lia bê để trao chốt tệ trao ọ dũ ở đô chê ta sợ sao tùm dần ta sợ sao tùm việc tuyệt tùm dần. Vì ở đôi play chơi tiết là tôm về rù tà lệ thế. Tớ sợ sao rù mấy bộ vật đây nhóm đây sẵn tàu hỏi nó mẹ ơi tà lệ nà tiết. Và tớ tôm mẹ nập sợ tổng. Là nhẹ năm tớ sợ sao tớ prực lá kết đa mươi trên cà cái hay. Tớ sợ nà nập sợ tổng cái rừng dầu mỏi. Tớ sợ sao bay phần tôm ở tôm bà đô phô cà thế ná. Vì nó thay là nghe cái đa mươi mà đoàn tiết tớ rừng tớ sợ tổng nâng prực cái mươi mà đoàn. Mà là đọc bên chân tế ơi đôi tôi sợ tùm thật chân tờ. Rít con khá là ngọn thiệt. Mà áo cất chư vô ọt dung tế cất ảnh này chờ cầm. Tao có dung sau bao cơ luôn xa đài na. À niệm đài lộ bốc nâng ảnh này chờ cầm về lươn bên. Thân bàn chú sở rôm ơ mà còn bảo bỏ. Dung xa đài chăng chăng chú sở rôm ảnh mày nè. Anh nâng lông ngon thế nó bảo chồng kinh chẳng. Cất việc miên cam bì vì rìa ấy tầm nạ cao về trâu đo lái đây tôi sợ sao chẳng. Anh chẳng bà tiêm tia chồng chua sở rôm. Cả chồng buôn bàm chân nằm nó nâu tà lửa kê ấy thế mày. Mà chắc luôn các cơ vừa rôm tụng nằm chìm ngừ. Bà bất lúc này ta nặt thệ chia thị xa mà rồi dỗ. Miền sợ trâu về nà cài bà chứ ngư râu kia thì việc bục bèn trọng nhầm nhì mà nó hỏi sài dồi dài như thế này. À dồi dài chết tục. Mà chẳng ai cho rông tông mẹ dù. Luôn dương bần ra gần nó còn lầm bà. Thơ ca thơ nghe phong. Ở xa con rốt mà mơ mẹ về phía kì tầng phí rông tông tầng phí. À bần chẳng khôn gần. À mẹ chỉ cảm đòi nghe sử dụng anh mô tình này ơi. Lộ phụng này cái miền cầm bì vì rì ấy. Nâng mạnh trâu. Rà mà nó nhôm. Chốp là ngon. Thầm mẹ ngập chạp bình tên mạng chua sổ rô mò mà không lọc. Chốp là ngon. Bên giá sân hà rô ta cái miền cầm bì vì rì tì. Anh ấy bà dư quên anh miền đệ cầm đệ cạng chàng năng nhôm ná. Nó ai đôi tôi sợ. Có giả thơ hô dân. Cho xong nhung thầy o nâng bón cắt nhu để con đi thơ nắp bò. Thầy tui dục bán của xa nọ. À rưu mình dàn tiếc cho xong ở tư.
chun chim po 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 ka rai chun da lien luk tau hai chia tiệc kena nuk pa tiên nâng kot đăng kun da sang kruh khmauj da ngợp tau hai nâng nâng tai sang kruh chui tiên so mai luk tang lai nâng anamu ta nia ko sot phát bon da con chao ro nâu kia o tư chun nâng tau da luk nâu ti na ka lai na ko sâm anamu ta nia tau tu ko sot phát bon nâng tai tức chật ri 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 a lan nâng tau lập mà đo nhiều nhiên nè mà cha bon nhóm nhiệt cho rùm từng ơ sạp thơ tì xa nà ní ơ chìm ràn bà nhà nà mà nè bà nhà cà bò ơ đăng thầm miệt đà mẹ đà bò bùn rù thà chìa tì vò đà tì mùi miệt đà mẹ đà chìa khu rù tì mùi miệt đà mẹ đà chìa bè prùm miệt đà mẹ đà chìa bè à rò hòn nè thầm mấy rương thầm mấy bà nhà thầm mấy cà đài sạp mà nè nhóm nà bà nhà thầm mấy nhớ ơ cà đăng là skil gò rục bò chìa đừng còn miệt đà bị đà nâng chỉ riêng ra hồ tớ xâm rạp dương chí nếp căn Phật Đức Sát Sá-na nâng bầm bàn thư dương thế mên chí Phật Đức Bà Đức Sát đó chứ bàn lửa thế hỡi chẳng ở nhiều miệng nâng bàn chôn sân chiệt bà Phật thay chí sắc chạc thờ cô hồn nâng bù chí mùi bà Phật nà bàn ấy ấy nó là chôn sân chiệt bà Phật nâng chá thơ tê Sá-na khá nông ổ ca ca mà vị thị bần khá nông thân ai nê đã lâu niệm bạc đàm bọn bàn rịp chòm lăng miên bị thi bọn bụt thiê bị sai chá lòng prang nằm con bệ trách bị đọc nâng dịp phâu thơ nâng à thệ thiệt sắp bạc giang nâng tiệ kê na nô bạc tiên nâng chùm lăng bạc chôn nâng mê dụ.